chicas del canal Mister S. Hoy voy a jugar 99 noches en el bosque por primera vez en este canal. Ya he jugado, pero no, igual tampoco he tenido tiempo, así que sin nada más y nada menos que decir, entremos al juego. Voy a unirme con alguien al azar. O sea, por ejemplo, me puedo unir con ellos. Ya me puedo unir con ellos. Y vamos a tratar de sobrevivir la mayor cantidad de veces que podamos. Así que empecemos. Ok, vamos a coger carbón. Yo nunca inicio a cortar árboles No, a ver, ¿cómo cojo el carbón? Ahí. Yo no inicio desde cero cortando árboles. Por ejemplo, puedo poner aquí carbón. Ahí. Voy a coger otro carbón. Por acá hay más carbón. Solo que no sé dónde está. A ver. Yo creo que toca solo cortar árboles. Ya. A ver, vamos acá. Ya está alcanzado el 10. Así que bueno, no sé si pueda solo, sin ayuda. Pero creo que voy a rescatar a un niño. Ver ubicaciones. Aquí. Está por atrás. Dice que está por acá. Ok, voy a rescatar a un niño. Nunca olviden de abrir estas casas. ¿Qué es esto? Ah, cierto, hay un tesoro ahí. Estas casas siempre tienen algo bueno. Carbón. Ah, chatarra. Acá hay un tesoro. Hola, hay bastante carbón. Se me tocó. Antigua linterna. Acá ya tengo para si aparece el ciervo. No creo que pueda coger algo más. Ok, la noche se acerca, cambio de planes, voy a dejar. Cosas acá. Bueno, voy a comer bayas. No, es de noche. Corro. Por aquí. Chao. Corro. Esto le va a encantar al fuego. Voy a colocarla aquí. Esperen, ¿qué hay por acá? No es nada. Voy a cortar árbol. Un árbol.
A ver, vuelvo acá. Habrá otro árbol acá. ¿Se podrá cortar este árbol con...? No, con esta hacha no se puede. Bien, se hizo de día. Ahorita mismo tienen que pedirnos piel de conejo. ¿No es cierto? Es acá. Voy a construir la mesa de artesanías. Aquí. Construir. Ya tengo la mesa de artesanías. Voy a matar a un conejo para que me dé piel. Corre, corre, corre. Que sí quiero matar a este conejo. No dio nada. Acá hay algo. Hay un tesoro acá. Ahorita vino el comerciante. Así que voy a tratar de matar más conejos. Oh, pobre cosita fea. Ya. No, ven. Necesito que me des piel, ve. Ay, necesito que me des piel. Bueno, igual lo puedo atacar. Quédate ahí. ¿Hala? ¿Alguien murió? Qué raro. Bueno, por si acaso yo no tengo vendaje, así que no quiero que me vaya a pedir que me... Acá creo que hay un montón de cosas. Acá hay un cofre. Ojalá que me dé algo bueno. A saco bueno. Con mi saco bueno ahí. F. F. Acá hay cofres, así que voy a abrir más cofres. ¿Tantas linternas? Esto es chatarra. Todo es algo bueno, chatarra. Y se nos hizo de noche, hay más chatarra aquí. Hoy vamos en el día 2. Y no quiero que me aparezca el ciervo. ¿Ya? A ver. Voy a botar todo aquí. A ver. F. Ay, no, esto es carbón. Esto le sirve a esto acá. Ta. A ver, voy a construir. Estantería. No. A ver. Una estantería. Como que no hay suficiente chatarra.
Así que voy a poner aquí porque el día 4 vienen los culistas. Así que voy a salir en busca de chatarra. Miren lo que encontré. ¿Es chatarra o no? Esto no es chatarra. No, no hay nada. Ah, acá hay un tarro de combustible. Bien. Acá hay un lobo, así que voy a... No, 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 no. Aquí, coge. No, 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 no. Me van a matar, van a matar. Me mataron. A ver. Vamos a salirnos de la partida. Regenerarme. Ay. Voy a salir. Voy a... A ver, veamos esto de acá. A ver, ¿esto qué es? No sé, este ha sido el juego de 99 noches en el bosque. Espero que lo hayan disfrutado y nada más y nada menos me despido.